Jotono sari kaham tei jotono lamsogo ani vlog o. Ang tabuk sok paijak chini dogano, oko obo hwnkhe chini dogan. Chini dogano sok paijak, Khumulwngo tamjani buisoni bagwi mela wngo, tini to hari buiso hwnkhe ang uansugo aboni bagwi no wngkhana, ang bo waisa phano nukya kho, hwnkhe nokni phai phuru kisa borok mangnwi maktham nukbugo, hwnkhe tabuk dogan solai twi thangwi naiano, hwnkhe norok bo loge tongdi, nai tongdi, puila ni simi paithak. Hwnkhe chwng dogani kiphil twi bathakha Talang Bonik mela o, oro phaiwi nai nukha, borok rok kom nukho, piring poroi siko, sanja siko bwla, hwnkhe tei bisi 3 days cholinai o mela, hwnkhe tini se first day kho, hwnkhe light rok aswk kwrwi kho, haino se dogan kainwi kaitham se phai kho, hwnkhe ang khe yang lama kinaro tongwi norokno phunukna bagwi nai video khai tongo, hwnkhe tabuk ayang side o thanglai siano phaidi hwnkhe, hwnkhe naidi. Juta obo khe, hwnkhe oborok hwnkhe haino t-shirt rok, nighty rok kisa misa tongo. Hwnkhe masa mangnwi ri pailai tonglaio. Ayang side o hwnkhe mwsawi tongo. Ayang side o hwnkhe mwsalai tonglaio. Hwnkhe nokno ang ja mansak, nokno ang kisa kisa haino guriwi phunukgano. Dogan ta aswk bangthiya, haiphano kisa kisa guri phunukgano, naidi eko. Khwna rogo hwnkhe teisa borok bangnai, tini hwnkhe tei bisi chengdrop tei bisi sanjak haini bagwino borok rok kwrwi kha ta. Hwnkhe chwng khe haino dogani kiphil twi haino kisa bathagwi naikha bahai hwnwi. Hwnkhe ang haino gurite gurite kaisa nighty nai naikha, obo ang kisa choice wngkha, hwnkhe na naithok ka naibaidi. Hwnkhe ang cameraman no swngmani bobo bisi kharap wngjakya, naithogo hinwi sao, hwnkhe ang uansuk tongkha, nama de chakha, naya de chakha hinwi kok kha bangwi tongo. Hwnkhe price swngmani dara no 250 hinwi sao bo. Hwnkhe 250 ni khaite khaite kono mote 200 khai mankha. Hwnkhe naina mani chawano hinwi nai naina kha. Ani thani cash kwrwini bagwi ang Google Pay twi send khai rwkha. Top naimani, top kaisa panchi choice wngya, jotono short short mang, crop top mang, hwnkhe ang to kolok, ani bisma kolokni bagwi sokya, hwnkhe nai manliya, hwnkhe abo hwnkhe short kurti, obo hwnkhe long yellow colour, haiphano yellow colour ani tongo hinwi naliya, hwnkhe obo cancel naliya, hwnkhe. Tophano thepai rok naikha, kisa chwngno mwchangno hinwi phunukgo yang cameraman no, hwnkhe aboni yagulo pink colour, pink colour no swngkha na naithok hinwi swngmani bo sao nadi hinwi, hwnkhe ang uansugwi tongo nama de chakha naya de chakha hinwi, hwnkhe duita no nadi hinwi sao, bo khe duita naithokjakha hinwi sao, hwnkhe ba do akon hwnkhe duita no nasinai hinwi ang sakha. Hwnkhe ang pore hwnkhe naina kha duita no. Oro naidi khoroksa dara mwsai tongkha, bono o jaga o entertainment khai tongsio, hwnkhe chwng jotono bono nailaibai tongo. Bo pura full gan mwsao, Hindi song, obo ang copyright manjaknani kiriwi rwmaliya gan no, hwnkhe naidi bo bwswk tongthogwi mwsai tong. Sanja jorao tei bui bo borok kom nukho, hwnkhe haiphano bo saichungno tongthogwi tongo mela. Hwnkhe tabuk hwnkhe mwsamung rok naibaikha, hwnkhe mwsamung naibaimani yagulo restaurant o habwi kisa egg roll tei chowmein chalaikha, chabaimani yagulo tabuk hwnkhe nogo lam rwlaikha. Noba thanda thanda. Tabuk hwnkhe nogo sokpaikha, nogo sokpaiwi ang mela o je paimani abono kisa phunuk rwsiwano nighty eko paimani. Nighty ni loge o tei paijak, obo hwnkhe short kurti, same no, haiphano same design phano colour simi different, obo hwnkhe kahai naidi. Norok o black colour de naithokjakha tei pink colour de naithokjakha comment khai sadi, bubo naithokkha. Tini ni o swngno wngsinai video tei jotono hor kaham tei naitongma bagwi.